хьалхаш хууш, ламаз муха до боху. Предстоит операция через 2 недели, и там первый день вообще нельзя вставать из кровати, бах. И можно ли в таком случае совмещать намазы, бах? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вижен уьш ламаз муха дан деза аьлча, бӀаьргашца доккху цо ламаз. Масалан, шен Ӏаркъал иза Ӏилш валахь, шен аьтту балахьа, къибладе дӀавуьрзина, агӀон тӀе вуьжур ву, и ша Ӏаркъал Ӏилш валахьа, масалан, шен ният а дина, масалан, шен пенах ши куьг тоха меттиг елахь, шен пенах ши куьг тоьхна, шен ламаз эца ният а дина, и шен юьхь тӀе хьаькхна, шен куьгаш лелаш валахь. И дийр ду цо, ватахь иза дийр дац цо. Шен ламаз эца ният дийр ду цо просто. Цул тӀаьхьа ша ма Ӏилларе Аллаху акбар аьлла, дӀа а диркина, и шен ламаз доьшур ду цо, и всё. Бисмилла доьшу, Фатихьа доьшу, Аллаху акбар, цул тӀаьхьа самиӀаллаху лиман хьамида, аттахьа доьшур ду цо. И шен ламаз шен кхоччуш ма-дарра ламаз дийр ду цо, шен муха цо бӀаьргашца йийр ду кхой. БӀаьргашца, хьекъалца доккху цо ламаз иштта меттехь. Иштта, шега даллачу агӀор дичхьана ваьлла-кх иза. То есть хьалагӀатта цо ниш яцахь а, шега даллачу агӀор ламаз дича ваьлла иза, и совмещать дан мега аьлча, совмещать дан мегаш ду цунна. Валлаху аӀлам.